Mamawa wabwino amalawi kwina kulikonse kumene muli. Ine dzina langa ndine Comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution, the Economic Revolutionary. Lero amayi ndi abambo talankhula ndipo tikulankhula kwambiri za zimene akupanga andale. Koma lero ndikufuna ndilankhule kwambiri za zimene akuchita ma department aboma osiyanasiyana a dziko lino. Zimene mukuchita anthu a ma department aboma osiyanasiyana dziko muno tikuziona. Mukuiwala kuti ntchito zimene munapatsidwa ndikuti mwatumikire amalawi, inuyo ndikumalipiridwa ndi misonkho yathu. Andi tikamalipira misonkho yathu sitimalipira, simmatenga misonkho kwa okhaokha amene akulamulira boma ayi. Simmatenga misonkho kwa okhaokha amene akulemekeza boma ayi. Mumatenga misonkho kwa liyense amene ali Malawi dziko muno, wa business, wogula, wogulitsa, ogwira ntchito ndi makonzatanse nditi maganyu tosiyanasiyana. Ndiye zimene mukupanga dziko muno ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, ndi zochititsa manyazi kunena kuti tili ndi antchito amene akugwira ntchito mboma dziko lathu ndi kumalandira misonkho yathu, sakudziwa malamulo ogwirira ntchito yawoyo komanso ndi mmene iwowo angathe kugwirira ntchito kuti atukule chuma cha dziko lino, kuti dziko la Malawi lidzipita patsogolo. Zikuoneka kuti anzathu ogwira ntchito ma department aboma ngati MRA, Water Board, Escom, ndi ma universities komanso ma ministry wosiyanasiyana amene ali dziko muno, simukudziwa mayitanidwe anu kuti chifukwa chiyani munapangapo layi ntchito yoti mudzigwira ma department amenewo. Maujena amene ndanenawa ngati MRA, Water Board, Escom ndi ma parastatals ena, mumapita wanthu amene amasankhidwa maka ma heads, head number 1 ndi head number 2, amene amachita kusankhidwa ndi andale boma likasintha. Ndi pali ena ma supporting staff amene ali a permanent, amene sakhudzidwa ndi china chilichonse ndale zikasintha. Chodabwitsa ndi chomvetsa chisoni kwambiri, anthu amenewa amene ali timatimacha ma supporting staff sadziwa malamulo a ntchito yawo, chifukwa amagwiritsidwa ntchito ndi ma appointees, anthu amene amasankhidwa kuti asankhidwa ndi boma limene lalowalo kapena kuti apita ngati ma politicians kuma department ngati MRA, Escom, Water Board, Malawi handling, all that. Amafuna kuti adzigwira ntchito ngatinso andale. Nkhani imene ndikufuna ndinene pano kwambiri ndi nkhani ya ma procurement departments ama organizations amenewa, ma parastatals onse, Poison Board, mukuti PPDA, MRA, Escom, ma water boards athu dziko muno, ma universities ndi ma departments ena, mera
ndi gulu lanu. Maprocurement muli chipwirikiti chimene chikupangitsa kuti dziko la Malawi lilephere kuyenda economically. Aliyense amadziwa kunena kuti andale misonkho amayopa sapereka, ndipo aye mwala amaopa andale kuti akagogode maofesi mwawo makampani mwawo kuti apereke misonkho. Izi timaziona maboma akasintha. Mumva kuti awa samapereka misonkho, awa amayendera magalimoto oguba, olo anaoda magalimoto ochokera kunja koma sanalipire misonkho. Mabizinesi yawo samalipira misonkho. Zimenezi zekhala zikuchitika maboma akasintha. Ndiye maprocurement department athu a dziko lino amakana amalawi kuwapatsa mabizinesi ngakhale atakhoza olo atawina mabidi. Amapereka kwa andale mabizinesi in billions, andale amene sapereka misonkho. Zimene zimapangitsa kuti tax base ya dziko muno ikhale confined kwa anthu ochepa. Zimene zimapangitsa kuti chuma cha dziko lino chipitilire kuonongeka. Ndetu ufuna tikuzeni zifukwa zimene inu simaperekera ndale bujeni mabizinesi kwa anthu zimakhala zifukwa izi. Choyamba, awa amatsutsana ndi boma, awa amanyozana ndi boma, awa amapanga mademo, awa amathandiza mademo. Tikapatsa ndalama awa amathandiza opposition. Tikapatsa ndalama kuti ndalama tikapatsa business yoti apange ndalama zakezi adzikathandizira mademo, ndalama zakezi adzikathandiza opposition, ndalama zakezi adzikapangitsa kuti anthu adzitsutsa boma. Ndikufuna ndikutsimikizireni abale wanga amene mugwira ntchito ku procurement, ifeyo zonse zimene mukuchita tikuziona, ndipo kula anthu ena kumeneko amene makhala nawo kuma evaluation processes amasolola ma documents, amatigayira information ndi mayina omwe. Kumu MRA, watch out. ESCOM, watch out. Ndikunena tukuma ku procurement amadera amene wowo. Water board, watch out. Malawi handling ku airport, watch out. ADL, watch out. Ma department onse ka PPDA, watch out. Tikuona jina jiri jonse, ma ministry, watch out. China jiri jonse jimene mukuchita aku ma procurement amadera amene mumu, makampani amene wawa, ma department amene wawa, chilipa mbalanganda, tikujidziwa kuti you are penalizing people chifukwa kuti anthuwo amatsutsa boma. Dziko lino ndamatipate sindikudziwa mafuna kuti dziko lino lidziyenda bwanji kuti kapena anthu adzingoliyang'ana. Dziko lino ndilamatipate andi dziko lino muli democracy. Boma likamaononga zinthu likuyenera kutsutsidwa. Boma ngati sili kuchita bwino boma limapanga perform poka pamene likudzudzulidwa ndikuunikiridwa kuti apo simukuchita bwino mmene ndikuchitira pano. Ndeti kukuonani ife amene mukutilanga kuti faja kuti timapangitsa mademo dziko muno, ma business yathu amene ifeyo tili connected to those businesses kuti sangapatsidwe ma business faja kuti timapangitsa mademo. Anthu amene mukuaganizira kuti amathandiza opposition kapena amathandizira amademo simungapatse ma business tomwefe. Tufuna tikuzeni tomwefe ngati mbuyomu mwakhala chisimu chonena kuti boma likasintha mkungo kuchotsani ka kupititsani ku likoma ka kupititsani ku maborders kuchotsani ku head office ka makupititsani kuti ka makupititsani ma district. Ulendo uno
ulendo uno amene tikukudziwani kuti ndi amene mukupangitsa kuti mudzibweretsa kankhalidwe konunkha aka kuti awa tisapatse business fa amapanga zakuti, awa tisapatse business ifo chakuti amapanga zakuti, awa khanga ali connected ku business iyi tisapatse business chifukwa chakuti amatsutsana ndi boma. Tikufuna tikuuzeni tikukudziwani. Boma likasintha 2025 andale anu mukuapatsa ma business iwo mudzisungira tu pension. Izi sitikukuopsezana. Ndili kukhulupirira kuti mukamapatsa business andale anuwo, you are not just buying akapera favors. Mukusungira makobidi 2025 ikafika tikamachotsa amene anabwera kumeneko chifukwa cha andale nanunso mudzankana ulimodzi. Ulendo uno sima transfer, ulendo uno sima demotion. You will be completely fired. If you are not going to be fired, we will stage demonstrations, we will protest against you. And mudzamva kuwawa tidzakatseka maofesi ndikupanga kampu kwa ofesi konko until you are fired. Mudzapitirira limodzi ndi amene anasankhidwa nkubwera ku department wanu chifukwa cha anthu andale, chifukwa mukulola kuti anthu amenewo amene abwera ku department yanu mosankhidwa ndi andale kuti adzikupangitsani kuti mudzisokoneza ntchito. Ntchito ya ku Department of Procurement, it's straightforward. Mmatulutsa mabidi, anthu amapanga apply. You go through evaluation, mmasankha anthu amene achita bwino. Ndiye inu mukukhotetsa dala chilungamo cha anthu amene achita bwino chifukwa chakuti ati amachita mademo azitsogolere amakampani amenewo. Mabwana ola anthu amene ali connected ndi makampani amenewo but awa amapanga mademo tisapatse business. Awa amanyoza boma tisapatse business. Yeti dziko lino la Malawi ndi la democracy. Dziko lino la Malawi ndamatipate limapanga accommodate different decent views. Zimene zonse ni amboma mune amene mugwira ntchito mboma munenera kuzidziwa komanso sizimakukhudzana chifukwa inu ntchito yanu ndikuseva Malawi wina aliyense regardless of his political party. Tikamasonkha mmemo wa misonkho yathu simaona kune kuti kodi awa amatsutsa kapena amasapota. Tonse mmemo wa misonkho yathu kupititsa ndalama kwa account number 1 timasonkha ngati Malawi. The moment you start segregating anthu chifukwa chonena kuti awa khangati amapanga zakuti, awa amanyoza boma, awa amanyoza wakuti, you are missing a point. You are violating your job. You are violating the rules of your job. And if you come 2025 will be on your neck. Tikukudziwani tili maina anu mapepala atuluka ma documents tili nawo tikukudziwani. And tidzapanga demand, we present them to the president, we present them to the people of I mean are in the high authority in your department. And we protest, we stage demonstrations, we rock up your offices. Ndikuguzani kuna kuti ifeyo tukufuna kuti apatichoka mpaka uyu atachoka. Akamadza choka anthu amene abwera ku department anu chifukwa cha ndale inunso mudzanka nawo osatiso transfer kapena demotion. Ngati mukudya makobidi kuchokera kwa ndale mudyeretu musunge akhale ma pension yanu chifukwa 2025 mudziwelengera miyezi tikangokwanitsa kuchotsa boma likuzunza Malawi tikukuzani inunso mudzanka nawo pamaso pa Mulungu mudzanka nawo. Ndipo ndikuti nonse amene mukugwira ntchito ma department a procurement kumera ku water board ku handling ku MRA tikukudziwani amene mukupanga zinthu zopusa zomazunza Amalawi kumeneko mukutonongera ndalama zathu chifukwa chakuti andale amene mukuwapatsa priority ya business salipira misonkho. Mumaopa mene mukuwaopera kuwapatsa business ndimene mumaopera kuti mukatenge ndalama za Malawi za misonkho kumeneko. Ndi zimene zikupangitsa kunena kuti chuma cha dziko lino chisafale chifukwa amene akupereka misonkho ndi ochepa. Amene mukuamana business iwo ndi amene mukumala nda ndalama ndikumatenga ndikumasira anthu amene sapereka misonkho nkumapatsa business.
Nchifukwa chake chuma cha dziko lino chikusafala. Tax base is not expanded. It is confined only to those who are powerless in this country. Nkumakalanda amenewo ng'ombe imene yawonda ili kusowa zakudya nayo kuikama mutayimangiriranso pa mtengo osapatsira zakudya zomwe. Ndi zimene inuyo mukupanga m'madependent amene wawa. Ndi chifukwa chake chuma cha dziko lino chikulowa pansi. Tax base yathu ndi yochepa, akupereka ndi anthu ochepa. Mukapita kwa mwenye kumene makanza athakwe mwala mwenye amakhala kuti ali ndi billions otapereke ansonkho. Mmalolo apatsidwa 2 million kuti munthu uja apange invade billions andalama zoti zikadabwera kuboma kuti zikathandizire chipatala kuti ambuye anu, amayi wanu, abambo wanu, ana anu, azibale wanu akadwala akathandizikire naso. Mumalola kutenga 2 million ndi kuwononga ndalama zokwana billions. Mwenye asapereke kuboma ndalama zimene zikadathandiza mankhwala ku chipatala, zikadathandiza kupanga misewu, zikadathandiza kuti dziko muno mubwere mafuta, mabizinesi adziyenda, zimene zikadathandiza kuti dziko muno mukhale forex yokwanira. Inu mmalola katenga 2 million ndi kulola kuti billions mwenye ayike nthumba. Zonsezo tikukuonani. Ndeti kukuuzani kunena kuti tsiku likubwera limene inunso nanu you pay the price of what you are doing. Tikukudziwani, documents tili nawo ndi mayina anu omwe, anyamata nonse akuprocurement amene mukupanga zinthu zopusa. Tikukudziwani, tikamachotsa zimbuya anu amene anabwera kumene kuifika cha andale, inunso mudzanka nawo limodzi. Uthenga umene ndimafuna ndipereke mama wa uno ndumene wowo, amalawi a business andituma akuvutika, akuzunzika, they are being victimized chifukwa inu mukuganizira kuti ndi andale. Inuyo mukuganizira kuti anthuwo amasupport opposition. Inuyo mukuganizira kuti anthuwo amapangitsa mademo. Business yawo akuvutika ngakhale atawina bid mukulephera kuwapatsa business. Tikukuonani ndipo tithana nanu. Tikamachotsa anthu amene anabwera kumeneko on political appointee ngati kwemala kunabwera kumeneko director general kaya commissioner general ndi deputy wake anabwera on political appointment. Tikamanokola amenewo tikunokolanso anyamata amene akupanga mwano kupula government. Tikukudziwani. Kwescom director Timothy CEO wao anabwera on political appointment. Tikamachotsa amenewo kamu 2025 mudziwire kuti anyamata akupula government amene muchita mwano nanunso muli pansewo. Ijenko chimodzimodzi. Water boards nonse, Southern Region Water Board, Central Region Water Board, Lilongo Water Board, Northern Water Board, Blantyre Water Board, Lilongo Water Board, Nzuzu Water Board. Nonse anyamata akupula government amene mukuchita dzipongwe idzidzi. Yembekezerani kuti ma chief executive yanu tikamachotsa inunso mudzankhira nawo limodzi. Ndalama zimene zozo musunge zikhale pension yanu. Mudyeratu mudziwelenga miyezi masiku atsalawo. Ineyo makerende ndikukudziwani chifukwa ndakhala ndikupangana no business andi ayena mwa anthu amene makhala okupula governmentiwo akumatipatsa documents ndikumatuza information very classified zimene niyo mukuchita kumene kwako. Ndiye mudziwiretu mukamapanga favors anuwo nkumazunza anthu osalakwa mdzina loti atamapanga mademo mudzina lone kuti ayi amene wawa amasupporta opposition. I'm telling you nteladi pamaso pa Mulungu tidzakupangirani mademo mpaka mudzachoka. Tikamadzachotsa ma chief executive anuwo, tikamadzachotsa ma commissioner general anuwo, inunso mudzanka nawo limodzi. Mudyeretu ndalama zanu zimene mukudyerazo, mudyeretu muzisunge zikhale pension yanu. Otherwise mudzazunzitsa ana anu, zibwana zanu mukuchitazo. Lero amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana ambiri akulephera kutukuka
m'mabusiness chifukwa cha nkhalidwe umene mukuchita inuyo anthu aku procurement ama department amene ndachulapo. Koma mukati mutolere msonkho mmatolere kwa wina aliyense. Simuganiziranso kuti ndi ndani, kaya matukwana boma, kaya satukwana, kaya manyoza boma, kaya sanyoza, kaya ndi opposition, kaya ndi olamula, aliyense amakhala kuti ali palayeni yopereka msonkho. Ndiye mukati mupereka ma business mukupereka kwa andale wokha kuti awa matukwana boma. We are watching you. We are watching you, and we have the documents. We have the information. Inuyo nda amene mukuononga chuma cha dziko lino. Anthu amene mukuwapatsa business samalipira msonkho. Amakuopsezana. Mmene akuopsezana kuwapatsa business ndi mmene mmachitira mantha kuti mukatenge misonkho. Ndalama za Malawi ndikumaonongeka, chuma cha dziko ndikumasowa. Lero tikunena pano mu account number 1 mulibe ngakhale watambala. Chifukwa cha anthu amma procurement ama department amenewa mutenga business kumapatsa andale amene salipira misonkho. Ma business ambiri andale ndi ma business oti they are not registered. Ndi ma business oti they are not formed. They don't even make any account. Mukapatsa ndalama amakangodya iwo azikazawo ndi mahule ndikumapita. Inu mutenga business kumapatsa amenewo ndikumapanga safa, kumapanga suffocate account number 1. Every year timakhala kupatsani funding kumene koko ndalama zathu misonkho yathu kuti ma business ntchito zanu ziziyenda bwino. You are not returning anything to account number 1 for ndalama me business mukupatsa anthu andale. Ndeti thana nanu tikamachotsa anthu amene anabwera kumene kuchifukwa cha Malawi Congress Party 2025. Inu yonso anyamata ku procurement mujeretu ndalama zanu, musungiretu mapeshoni yanu chifukwa mudzakana ulimodzi. Zikomo kwambiri. Nkhani imene ndimafuna ndifotokoze lero ndi imene iyi. Mulungu akudalitseni nonse. Ndikukhulupirira kuti tsa reflection mukakhala pansi mwemba ife chimene tikufuna sitoti mukondere kapena mukondere anthu amene amanyoza boma kapena anthu amene ayi. Nkhani njonena kuti mugwire ntchito molingana ndi mmene ntchito yanuyo ikunenera malamulo ake. The moment you are working against the rules ya ntchito yanu inuyo mwapalamula chitedze. Tikomana 2025. Zikomo kwambiri.